Ya kok kirmarang Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya tipake. Magina al-apu, ya sange al-apu lay tip lay susu, lay kare. Ya kumaka de istakpara lay tutu itip eksmi. Ang kami do say ilalat tatong ko mi. Ya mi kumaka de al-apu lay kare ni mati na tadeng. Jadi itu ramalangi malak gadosa denat tutu dosa. Ya ko yan tu makada al-afu. Makanya itu Allahumma innaka afuun karim. Nah, itu pakai na sabak gami matoy. Nah, ya ku itip eksmi istak para sana. Ya sang istak para menutup yang ada. Nah, itu pada ko tomaroki na salam malaki tip eks na paiwarnay ang kamuy oki ilalang tatongko mi maputim pay tadeng. Gitu. Yo po kuy kare imakade al-afu. Itu sampai sempajangi malagado sa pa makade Rabbi ghafirli warhamni wajiburni warfa'ni warsukni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, malagado denat tongko. Na tu ampai mandari maringa papena din na te kupure masempajang. Kada we maringa sa di je kupure ka masempajang. Itu sebenarnya al-afu. Pak itu isa na sampajangin nasa guruta Profesor Dr. Rahim Arsyad. Isa na sampajangnya menurut penjelasan na si Abdul Qadir Jailani 50. Dega gatau mulai male isa na 50 kecuali na bita. Ia sahabain ke 40 mi. Ang katau 45. Dega suku na bita mi mulai male 50. Makanya ko de tulle male isa na sampajangnya ro 40 30 na. Ya ko de tulle 20 na. Ya ko de mo patulle male 20 10 na. Ya ko de tulle male 10 na mo 5 mi. Ya ko yaro 5 de to patulle 3 na. Ya ko 3 de mo patulle cidi na. Makadai si Abdul Qadir Al-Jilani na mo cidi mi isa na sampajangnya nulle mala tawe mamadaini na pake madece salama lino latu akhirat. Cik di bawah. Palai ko tulle male 10. Jadi itu sampajangnya Pak, tanya tujuan. Tanya tujuan tak itu sampajangnya tanya tujuan tak. Iya tu sampajangnya ala mi. Ipake si Pak bicara pong Allah Ta'ala. Makanya maka di guru takali si dendre pakak kasak. Iya komelo ilangi ripatolo katamu pakeng. Ya kome ko malangi da apel kama koro. Jadi ala mi ro katangi, ala mi ro apel tanya ro tujuan. Sampajangi ala mi tanya tujuan. Jadi tujuannya melo ki sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Na tumilau ibutuhkannya. Ya na to ampai angka mana sampajan nagagay. Melo ki joka sampajan sunat musafir sana. Yukun itu ilau puange meka jokai pasalama ka ako akataku jokai. Itu yang kalasa dena mesau okula sawal matu tajam. Namanya sholat sunnah utama kapurani upodang. Bimbangi pilih antara sesuatu bingungi yang kaya sampaja sunnah istihara. Malam may tapa ang kaya sampaja sunnah mutlak. Siagi-siagi yulek jama tak dun rakaci di bersalang. Ya na malam masa ditapai nak lauki hamala way jenne na paki masam pajak. Iya rokoto kata bere lapas sami matui sinin na wading ni mak ganggu. Jadi pada iya rumah kada iya na kokoto kata bere na ipacikim mi matui aje be kusuk jadang ngero. Pada ni koto macikim ngokolangi itu. Kita coba gare nawa-nawai bialeta. Siaga kan na tau oku isa na lino. Tanam namai ingere siaga kan atau kulino tanah pada mi kesi si batui oku tangana padam pasire unro dan ni taro kumelo ya ukuran nalino iya naru yala akali baraka maka dadani paya dega gaulle dega gala haula wala quwata illa billah ipacikin ni ajewe kusujadange napai pakanjaki silampuna atie napaki kata bere yitai alewe menre mangolo lori pong Allah Ta'ala. Napay singkaru akbar. Tumangolo na. Ayan na to Allahu Akbar kabira. At Allahumma ba'id baini. Ibaca pati Bismillahirrahmanirrahim.
Nasaba asanna po ng Allah Ta'ala ya maraja pakkamase. Iya ko pengasih. Berarti tanya rupa to tamak ko ilalang. Jadi itu sebenarnya zahir dan batin. Jadi baca itu Bismillahirrahmanirrahim. Pakkamase na po ng Allah Ta'ala na lengi yan na rin pangulo. Ar-Rahmanir alhamdu sinin na papuji. Tapangulo ni. Maka datu ko makadaki Bismillahirrahmanirrahim maka di po ng Allah Ta'ala na puji atakwe na puji-puji ka atakwe. Alhamdulillahi rabbil alamin ang kay papujin na atakwe lokoria. Ar-Rahmanirrahim na panasay papujin na atakwe. Maliki yaumiddin nangakui ka atakwe. Iyaka na'budu idi mi pungusompa. Wa iyyaka nasta'in. Idi to mi puwonri mi law tulong. Ang ilaw ni talisari niya ro. Aja ni paliwa babang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Talisari vi. Jadi iya kode talisari ya tu sampajange tala tujuan ni. Tapi iya ko talisari ya tu na tu nancaji ala. Kama gitu. Talisari pak. Aja tapala bawang ni. Na iya tu sampajange pakakasa minalengi puang ini pakai si pak bicara langsung apa pura ni nabi tamak wala bisa pulau tau de pagaga ala makanja nawat di si sumpu sisa si bapuangnya angka si kiri tapi aide angka baca korang tapi de ya na tu nakada tau pandrite ko si pak bicara si bapuamu sampaja ko iya komelo ko mangkalingai ada na puamu angaji ko. Iya komelo ko si bawa puamu tapakoro ko. Oke makiro. Iya sangnya tapakoro de ka baca. To cadat du mi bawa rokok makoy patundu ulu napay na wana uwe pagkamasina po ng Allah Ta'ala. At dampangan na po ng Allah Ta'ala kuasan na po. Tau make tu pak ko nasawari tati we matana nasaba nangakuiwi po ng Allah Ta'ala. Si jammi atu nasa nabita masarola bine masampajasuna si saburakana. Makiro, angkat tu ibadah pak mapuncuk magampang ijama tapi matandre palana. Tahu make itu. Iya na tahu make itu tapi jarang. Jarang. Madari itu kata nasa ketiano tama sih tapi matindro tu ko tamay belum tentu to matindro. Daripada di mana ngamputuna teh mabolo ngamputuna yan katuyano malas amput. De angkat tu tahu pak tamana masige tapat cukup. Ngagay, nasaba napakarajay bola nonroy makasibil lori pun. Di na may makadadalino ko tilala masigi, mamakom. Ang katawang ako ito, Pak. Jadi ya ro tingarangon na, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka di po ng Allah Ta'ala, satu untukku dan satu untuk hambaku. Dan untuk hambaku apa yang dia minta. Pada metu ko maka di po ng Allah Ta'ala, ilauno waleko, tapi materuki di. Di na tumangin lokoro. Ya kana budo ya kana stay napa idina sirata mustaqim maka di pada ko maka di malaikat ubi tahu pagai suruh dia magilau na makon itu jadi aja talai tujuan sampajangnya aja tali tujuan ya lay pakak kasa untuk sifat bicara langsung puange ya lay pakak kasa untuk panguloy kabutuhatta ya lay pakak kasa untuk burai bila satta kongka yan itu nang kaya sampai ya sunah aja. Paham ya? Dito ko na ba natawid ro? Ha? Di na baca pak. Moni mo ya to? Moni. Maki ini juga sebenarnya saya harus luruskan sedikit. Maka da iya ro ko ramalangi tapala mo ro pak dongan na rekotome lo buka di Allahu malakasuntum wa bika amantu ala rizkika attartu birahmatika ya arhamar rahimin. Tama nih. Yang kedua Yang kedua engkau padona cidi. Zahabas sumau ditapla ero. Maki yaitu Allahumma lakasuntum pura pi bukan dibaca. Karena di situ bentuknya fi'il madhi, bentuk lampau.
Sama itu sahabat sumu wa batalatil urdu wa sabatal aju insyaallah. Telah basah tenggorokan, marica ga tiga ro na tede na pura minum. Nah, cuma mega to dia na pahami. Ia komeki buka bismillah ki. Napa baca doa sebelum makan, walaupun itu ada mendaifkan. Allahumma barik lana. Ko pura iya ro, napa ki milodong, pura pi minum mandre cede napa langsung milodong. Maka dai ukun itu nak kada. Untuk hambaku ada dua bagi yang berpuasa. Satu di saat dia berbuka dan satu kelak di hari kemudian. Ia okkoelino ya koto pura buka ilau nyokoro. Okku itu itarima pak dongang yang makan jalan. Cuma ini koto pura manre soromi sandre. Mestinya koto pura manre cek na peminum di situ kita letakkan gelas, gunakanlah berdoa. Karena pada ko maka di puang Allah Ta'ala, inun no jolo, napa ko milaw ukuya. Gitu Pak Bu. Tapi mereka tuh tahu dia paham. Dia tidak memanfaatkan waktu yang Allah tentukan. Entah. Napa tentu itu? Si bawa tuh capakna koto manda subuh. Makanya di waktu sahara itu, kutuk itu. Jadi dua tuh waktu makan jalan. Antara menjalan. Kutu pura mandre subuh. Si bawa ko pas pura ki buka. Ya tiak ko pura kak buka. Monro kak joko tu cinampak. Sekitar 1 menit itu bermohon kepada Allah. Dan rata-rata itu tembus doa di situ Pak. Tembus itu. Dengan mudah itu. Sebab memang pun Allah Ta'ala pada ko na podangi kadewe pura ni mapuasa taku na pigau parentaku. Inu no jolo. Pura minum. Pada ko makadi po Allah Ta'ala ilaw no, walik ko. Kami matu utarong ako kulino. Engkau pasti diutarong ako mato ko surimunri. Makanya dia mengatakan satu di dunia di saat dia berbuka. Ko pura ni buka ilaw ni, yo pidi yasang niya ro ni mat na kotomandre. Tania. Ada di situ waktu sedikit kita diminta untuk berdoa. Kita pakai guna ro bu Tengerang ya ro. Namanya miro suku insyaallah suku. Suku. Jadi ya kutule ni tentu kami ya insyaallah suku ya tu. Jadi apa selengah mandre subuh talalungi sunnahna pas dia menik ke Roma. Itu kemudian kutu buka gunakan imilau dong. Ya ronna witiri usahakan nama witiri ki. Mega tu makun rena sapek ku ni pe kutu manasu na icoba. Tu kena batal. Puasa iya ko tamma batal. Ya to do kami ba napa ya anu kulile, napa rasai napa ya micuang itu tidak batal. Nah sebab dia mah ya mikomelo ki amang angka papa guru na to matoy riolo. Maka daya ko to manasu na meki misang makanja pa jena rumpun na. Laitaro mi ba lima makok ya se na napay kamu ya kumalite berarti makanja pa jena. Tuh Pak disengang. Jadi banyak pernah saya pelajari itu dari guru tak. Tapi aja ni poda mana makane matu makun rima nang kanisaman Ustaz. Ya saya kira ya no pengolongan ya Bapak Ibu sekalian. Karena ini adalah pertemuan terakhir kami berikan kesempatan 2 penanya untuk bertanya. Silakan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz sekarang ya Allah guru yang magere, magere sapi, magere dende, bagaimana? Yang penting kan makan dia. Magere. Magi. Guru ya magere. Oh. Oh iya. Iya. Iya iya. Terima kasih. Maki. Angka tahu pandri taje itu najagai manang sininna waddinge nasabari angka yakini papole guna tolak sukara rilene pengala ta'ala. Najagai. Sehingga maka daya kumatinja koloki buru emak gere aja mupakan kaya tu. Oko na bola mu muak gere. Nasabak maka damagi no koki buru elo.
Maka da niat kumi iya cocok ni niat mu magai. Ento. Maka da okotiaro sading kada magi nokor. Ento. Berarti maka da angkal yang iya naro nak kada tahu pandai teh aja. Okko na bolamu mugere napa ya kumuangga iya ro tahu maka da wali illau doa ngak bawan. Napa ko milau lau ko syariki buruna illau doa ngak bawan. Aja namo ko rumah gere. Pak ya ko tuki buru mak gere nang kasinaji si oko tu masalah sih. Makiro. Jadi ko matinja maka da aja na tapakangkay oko ni bolata mak gere. Nah, paki mak baca dong, tilau dong ngir. Makiro. Itu yang lebih aman. Angka tahu pandrita tapi dia nanya manana. 2 telu mimah kada. Wadi tergantung niat. Tergantung niat. Ya kalau ko rumah kada to memi lo ko rumah gere napa to main lau doang. Ilau doang ngir to matewe. Napa to mak de to gaya makadang kekelebihan agak tidak masalah. Tapi maka de to pandrita iya nu makiro macapa. Macapa betongan nasi wali tamarana ka si wali ko salama Itu ya nanti jadi makada lebih mui ko aja. Itu jadi iya non riwat di tas sampai makada angkat tu topan rita matika. Dena na melo ro makada ko no bolamu. Yan namo ya sange milau dong loki haki buru. Ko milau dong into mate. Apa bikin ganna ipa dong ang ko bolay pak dena ni suro na bita lo masyarakat buru. Pak kurang aga doa na bita. Kurang aga. Namo ade no koki buru ita di matodona tapi magi na loki buru. Kenapa dia ke kuburan? Karena perintah Allah suruh dia ke kubur. Berarti lengi pak dongangi koki buru angkalian. Sebab nabita lagi suruh. Kanyi di umat nak nabita. Lau tahu ni. Ini nih penting. Jadi kita paham ya. Engkau apakah? CDP. Ya, saya dari awak ada. Oh iya, karici di monde. Iya, maju kita. Sekarang main. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Biar tenang, biasa kita tahu yang buka puasa, angka atau kada bakal itu dia tolong majener wa. Oh iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya kopure mak jenne tawe na pemandre de na batal jenne na. De. Cuma ang kami hadesa narekoto mandre agaga pura itunu api langsung disunahkan berwudu. Iya. Tau pure betongan na tunu bale. Maka tau? Tunu bale, sate kan langsung manang itu. Disunahkan berwudu. Ang kato hadesa maka de ko pure mandre daging unta kak de to gedi daging unta ko to. Gaga. Iro daging untay na perdabat atau pandite pak maka di manta sapi de tau ang kami je sahabat metu na manre mana daging unta na pang kemetu ji makin na biter pure manre daging unta lo mana mak jenne termasuk tau pure metu ona lo to ni tapi de ga misangi maka dani gemetu apa tau pure ni manre daging unta suruh lo mak jenne ina tu nak kada Aisyah hide apa pure manre daging unta na bita de na nak jenne na lo masigi masempaja. Maka dia manta sapi cocok ni ya metu mi roto metu mina na hindar ka dia na cocok makan nabi teru nak metu lo muat jene matandran yo pokok maka dari sini na pure mandre daging unta lo muat jene termasuk metu lo to ni makiro jadi kadang hadis itu menyelamatkan sahabat seperti itu. Iya terakhir Pak iya iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berkaitan dengan syarat kubur. Kan biasanya kita ini orang-orang di desa kan masih baru tahu kan. Doa-doanya syarat kubur. Jadi kita panggil ustaz atau guru. Kira-kira abdalnya bagaimana? Apakah abdal kalau kita panggil ustaz atau kita ada sendiri? Maki. Iya rupa dongengi ang kami to je tau di na yakin nasa lima kada de je ni tarima ko ya milodo magay nasa naliwa egan na dosa ako esa ka makoro
Andre ku tam masalah, sampajaku tam map kapo. Pokoknya DJ gagah. Jadi, iya ko iya milau dongi tapangala je. Dia nalaba. Sehingga maka day iya ko meloki amang pu imang itarima donna. Tahu majaga padahal dia turisang. Tahu aku tuh enggak makanya maka dia tahu pandai tewat dia saya titip. Ititip ipodami kada tabe milau tulunga tabacangi Fatihah. Tomotokku. Kiranya apa ayat dibaca ko tolo masyarakat tomat seki buruk Fatihah qul Allahu waditi baca Yasin kemudian ilau dong itu matewe Allahumma ghafir lahu warhamu korona Allahumma ghafir laha ko makunrai ya ko megai pakadabani Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum ya ko deti sangi akadabani po tapas salamaka nga tau mateku tapas sagina yang iki buruna adam pengengisinin na atas salana palepi-lepi amala madecen na pasukur nga amala na de na suku makomiro ya ko de nagagabaca ya banaro asalawa bawa ni napatilaw dong aboloki komeki bawa ki we tak bolo maka da angka gadalele nangka nabita lansus bolo iki buruk nanakna tapi dia na yamanan na bolo miki buruk nanakna na ya kupure na jama nabita gagay na mochi cemmi na dito nang kanatengi maka itu sunnah selamanya. Paham ya? Itu ampai nabita dito na to lima sampajang sujud tilawa dito. Madari de. Nasabak madari na de sehingga mencaji sunnah. Pak kene na jamai materu mencaji wajib. Paham ya? Jadi sunnah itu pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah dilarang. Yo pokopure na pigaw na panateng, dina na wadi. Yo pokopure na pigaw na padeto kalarangan na mochi cami berarti itu sunnah. Yan na tumanrewe pincara. Sa pincara. Tanya puarang. Tanya biawa ang katumalepang iko na. Agak atasannya di. Iya. Yang kasahaba waktu nama musuh tenes losap pa andre pak capurangan re aku atu naruntuk. Natikang. Natunuy. Lolo ni limata me malay. Lolo ni bana nabita me jepuin na. Kada gaye. Kada isaba pincara ko ini itu kada biawa tapi tanya puarang iya meto tu pincara menre iko na malaba makadai soro inabita dena patrui denanre managatang lima na nabit tappa makadai sahaba panglima pasukan ngero harak gaya Rasulullah makin nabita ide to di minang kawandir ko kampuk ya makwa tu jadi dia nak kandre tu nabita nagandrusu nyo na tahu nanre ni yan tu jadi dari situ sehingga di ulama mengatakan boleh itu jadi makiro tapi ada oleh sare padamu itu bukannya situ ngena ya tu bukannya masalah tu kok kita pandrita angka itu tu pandrita paharang apa ya nangka agak-agak hidup di dua alam maka itu tidak boleh dimakan. Nanya bukannya dua alam, tuwo ko putanang itu to kuwe. Sehingga katudinan re bukang. Yang kato maka dade iya ro enang jina bukan, ya serae dimo. Jadi iya ko iya ini bani bawang. Kaduan rupa makanya kepiting itu kan dibahas itu Pak panjang lebar. Saya kira ia nau pangolongan mamagi-magi na Pak barakai Allah taala akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.